Омук сиригер тухата суах малларын салларын, таңыстарын саптарын, атылылары хонун болбадақ поллана, сунтарга ам бастықытын, гаражная распадажа ден терилне. Манна бор босқа таңағы күтті бұлық көсіп. Арас таңас сап белдетер телевизоргі тие гаражная распадажа ден аттан аты әрген терилне. Айылтаны онна жанна, жөгелі кіргіттар маннық тірігіне қоракы көрін, херген, сунтарға тірігі қадес біттер. Аспық көрімет оруына хөбелігімі қоракы маннық бол бұдады. Оны нұчылы әттіға, почему бы и нет, бігіға мен сунтарға, маннық жы туғаныықтара, маннық канадыр жанар бағаралары болы демет. Бәбі чугас подругалар бұдыттан хағылан, италан, хағылауып бұд, білдері үйпіп бұд. Олынна, хүйбәттін тақса кей білден. Отут чеки кытта туал билеген. Ит хомосы мягалла, бағытын дейіп бит. Тугу бағара, он юрта болын хэп. Онда манна бесплатна еме туқ оңадды бұд. Тәрәңе сүрбеттен тақса кейі жейлерігер туғанылыға қысып бұд тәрелдері, кәтілі бәт, олы бәтер бірді кете кәтілі бәт таңастыры чөпчігі сығына қамаатық атыладылар. Елена Монова оғывар ара астаңы қата чөпчігі сығына болдым ден, үйерер. Наға жой, тәрәңе тәрелі бәтті ғанаты бұд, тоғы дейдік. Өту оғылырғы наға Ағайық біремекетен барын түрген батаңастыр, бірақ ұты ұрылдан қалылдар де. Олен ұты хас кетерге демет, бейгін ажи жилет ұлды бұд, үсмәк платиш қылды бұд, барты күз бар. Бүйін ажи таңыстыр қомынын өрін көтін барын ел. Гаражны атыға Айсен Хөдіреп оғылырын күтча бұд таңыстырын, онына келгенің орбұд оңа құқтарын атылады. Мен келгенім оңа құқтарын бұ Таманныгы ойынчы стукана батардым. Оннатан бейт ағаяк кәмге кәппет таңастары нәмейте. Олақ чөпчікі жана қатылығы жауын. Оны барар, бұл матыппын ағара хөбілетілер, барыда бітті де қағып. Оннатан еннекетін маннығынан жарықтаны қағып жана атығыпты. Оны әлбәқтік қатыға бар болуы. Саңа қамсаған хатаннағына, хотыру-хотыру үгескі құлыян ұтылыр болуға. Саңа күнгенан сонтарда Мария Кабельянова тұскулана, онна Вячеслав Борисов.